Nyob zoo ib tsoom noog, hnub no kuj muaj tus kwv, nws lub npe hu ua Pov, nws ho tau hu tuaj kuv tham txog nws lub neej. Nws xav kom kuv muab nws lub neej tham ua ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau noog tau paub txog nws lub neej. Xws li nws tau hu tuaj nrog kuv tham ces nws lub neej hais txog ntawm nws tus poj niam tsis hlub nws los yog tias tsis nkag siab txog nws. Txog thaum kawg nws thiab nws tus poj niam ho tau sib nrauj, nws ho tau los ua tub hluas ho nws poj niam rov qab los ua ib tug hluas nkauj. Txawm li tus kwv Pov no tau tham ces nws tsis xav muab nws tus poj niam lub npe rau peb sawv daws tau noog los tias tau paub nws poj niam lub npe ces kuv yuav muab pib nws tus poj niam lub npe hu ua Zoo no tham txog hauv zaj dab neeg no. Txuas ntxiv no kuv yuav thov muab tus kwv Pov no lub neej pib ua ib zaj dab neeg tham rau peb sawv daws tau noog. Nyob li ntawm 2018 los tias 2019 ntawd, tus kwv Pov no tau mus nrog nws niam hlob thiab txiv hlob ntawd ntais lawv cov pob kws nyob rau pem teb. Ces hnub ntawd kuj muaj nws tus poj niam los tias tus muam Zoo no tuaj nrog lawv sib pauv zog ntais pob kws thiab. Thaum tus kwv Pov no tau mus pom tus muam Zoo ntawd ces tus kwv Pov no cia nyiam nyiam tus muam Zoo no. Tab mam li hais thaum ntawd ces nws tsis tau paub tham hluas nkauj, nws kuj paub nyiam xwb, tsis kav nrog tus muam Zoo no tsuas lug. Nws kuj nrog nws niam hlob thiab txiv hlob ntawd ntais tsuag tsuag lawv cov pob kws tas, ces nws kuj tau los tsev tau li ob lub hlis tom qab. Thaum nws los tsev ces nws pib nco tus muam Zoo no lauj, ua dab tsi los nws kuj xav txog thaum kws thawj thawj zaum nws pom tus muam Zoo no tuaj nrog nws niam hlob thiab txiv hlob ntawd ntais pob kws hais lus luag ntxhi xwb. Txawm twb los tsev tau li ob lub hlis lawm los tus muam Zoo no yeej tseem nyob ntsawm hauv tus kwv Pov no lub siab. Nco nco txog tus muam Zoo no ces thiaj ua rau tus kwv Pov no ua ib siab rov qab mus saib nws niam hlob los tias txiv hlob ntawd. Ces thaum nws ho mus txog tom niam hlob thiab txiv hlob ces hmo ntawd nws pib mus nrog tus muam Zoo no tsuas lug ua ke. Muaj txoj moo kawg tus muam Zoo no kuj nyiam nyiam tus kwv Pov no thiab. Tab mas vim nws yog ib tug khaub ntxhais, nws tsis zoo qhia rau tus kwv Pov no los tias tsis zoo hais rau leej twg paub. Lawv sib tham tau li ob peb hmo ces tus kwv Pov no ho tau rov qab yuav los tsev. Xws li hmo ntawd tus kwv Pov no kuj tau hais tias, Muam Zoo, kuv nyiam koj heev lawm. Kuv ntshai tsam kuv mus tsev ntev ntev kuv mam tuaj tsev, koj ho tsis nyob tos kuv, koj ho khiav mus yuav txiv lawm, thaum ntawd yuav mob kuv lub siab heev. Tus muam Zoo no kuj tau teb rau tus kwv Pov no tias, Koj txhob txhawj mas Pov, txawm wb nyuam qhuav sib tham tsis ntev los kuv twb nyiam nyiam koj lawm. Kuv nyob tos koj xwb, kuv tsis tham lwm tus hluas nraug lawm. Nco ntsoov kuv tseem nyob tos koj. Mus ua koj li hauj lwm ob peb hnub ces rov qab tuaj saib kuv nawb. Lawv kuj sib tham tau li me pliag ces tus kwv Pov no kuj tau los tsev, los txog tom niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsev so, tag kis nws yuav sawv ntxov mus tsev. Nws mus zaum no ces lawv kuj muaj hauj lwm ntau ntau, nws kuj tsis tau sij tuaj ntawm tus muam Zoo no. Nws kuj mus tau li ob lub hlis tom qab thiab nws mam rov qab tuaj tsuag tus muam Zoo no dua zaum ob. Lub sij hawm thaum tus kwv Pov no mus tsev lawm ces tus muam Zoo no kuj tau mus tham dua ib tug hluas nraug tshiab, os lawv kuj sib tham zoo heev li thiab. Tus muam Zoo no tseem nyiam tus hluas nraug no dua tus kwv Pov no lawm thiab. Tab mas tus kwv Pov no ces nws tsis paub qhov ntawd. Tus kwv Pov no nws kuj rov qab tuaj nrog tus muam Zoo no sib tham tau li ob peb hnub ntxiv ces ua li hais nws kev deb ces yuav rov qab tau mus tsev mus pab niam pab txiv ua hauj lwm rau hauv tsev. Xyov yog tim txoj moo los yog tias tim dab tsi, lub sij hawm thaum tus kwv Pov no tuaj tham tus muam Zoo no ces tus muam Zoo no tus hluas nraug zoo zoo nws nyiam nyiam ntawd ho tsis tuaj tham thiab, lawv ho tsis sib pom tsis sib ntsib. Twb yog vim li ntawd tus muam Zoo no kuj tau tham li ob tug hluas nraug, ib tug nws yog kwv Pov, ho ib tug ces yog tus tus muam Zoo no nyiam nyob rau tus muam Zoo no lub siab. Tus kwv Pov no rov qab los tsev kuj los nrog niam thiab txiv tham hais tias nws yuav yuav tus muam Zoo no, saib niam thiab txiv puas pom zoo no ces tus kwv Pov no niam thiab txiv los kuj pom zoo rau tus kwv Pov no yuav poj niam thiab. Niam thiab txiv twb pom zoo nws yuav poj niam lawm ces hnub qab ntawd nws kuj ho tau hu nws ob tug phooj ywg nrog nws mus yuav zij tus muam Zoo no los ua nws poj niam. Xws li hmo ntawd nws coj nws ob tug phooj ywg mus txog ces nws kom nws ob tug phooj ywg nyob rau txov nram ntej no, nws mus hu tus muam Zoo no tawm los ces tsis hais dab tsi ntau li, zij kiag xwb ntag, kam tsis kam los muab coj los txog tsev ces yog yus neeg lawm. Thaum uas tus kwv Pov no txub kiag tus muam Zoo no tsev tes ces tus muam Zoo no qaw nthav ces ob tug phooj ywg los pab kiag tus kwv Pov no muab muam Zoo zij los tsev lawm lauj. Txawm twb zij los tsev lawm los tus muam zoo no tsis kam yuav kwv Pov li. Nws kuj hais tus kwv Pov no hais tias nws tsis tau xav los yuav txiv, tsis tau xav npaj lub neej, nws tseem xav ua hluas nkauj cia. Tab mam li hais, twb muab zij los txog tsev lawm ces tsiaj yog yus neeg, tuag yog yus dab lawm xwb. Thaum twb muab zij los txog tsev lawm, tus muam zoo no ua tsis tau tsag ces nws kuj ho ua ib siab los yuav tus kwv Pov no. Tab txawm nws twb los yuav tus kwv Pov no lawm los nws tseem nco nco nws tus qub hluas nraug cia. Los nrog tus kwv Pov no ua neej tau ib ntus ces tus muam zoo no thiab tus kwv Pov no tau nqes mus nram nroog ua hauj lwm. Thaum mus txog nrad ces tus muam zoo no kuj tau ntsib nws tus qub phooj ywg los yog tias nws tus qub hluas nraug ntawd. Tus muam zoo no twb tsis nco txog nws tus qub hluas nraug lawm, tab mas ua cas hnub no rov qab ntsib nws tus qub hluas nraug ua rau tus muam zoo no nco txog lub neej yav tag, cov lus tus hluas nraug hais rau tus muam zoo tseem nco ntsoov cia. Tus muam zoo no tus hluas nraug ces twb yuav ib tug poj niam lawm thiab, tab mas li hais peb txiv neej ces txawm yus twb muaj poj niam lawm los tsuas yog yus tus qub hluas nkauj ces yus tseem xav nrog txuas lus ua ke cia. Tus muam zoo no los xyov nws xav nws li cas thiab, nws kuj ho nrog nws tus qub hluas nraug ntawd sib sib txuas lus sib sib tawb ua si tau ib ntus ces lawv nyiag kev sib tham lauj. Thaum tus muam zoo no tau nyiag kev sib tham nrog nws tus qub hluas nraug ntawd ces nws kuj ua tau so nws txoj hauj lwm pib mus nrhiav dua lwm qhov chaw ua lawm. Tus kwv Pov no nws kuj tsis xav dab tsi li thiab, nws kuj ntseeg siab kawg rau tus muam zoo no los yog tias nws tus poj niam. Tab mas nws xav tsis txog hais tias nws tus poj niam yuav ua tau lub siab phem li ntawd rau nws li. Tus muam zoo no tau mus nrhiav dua lwm txoj hauj lwm tshiab ces nws kuj muaj muaj sij hawm mus ntsib nws tus qub hluas nraug ntawd. Sib ntsib tau ib ntus ces tus muam zoo no lub siab txawv lauj, cia li cav cav ncauj, tsis nrog tus kwv Pov no ntshua nws cov khaub ncaws, tsis los tsev ua mov tos tus kwv Pov no lawm. Tsuas pom tau hais tias nws sawv ntxov mus lawm, ho dub ib tsam nws mam li los. Nws li nyiaj hli los tus kwv Pov no twb tsis pom tau ib daig. Nws ho tseem muab tus kwv Pov no cov nyiaj hli coj mus siv tas rau nws tus hluas nraug lawm thiab. Ua mus ua tuaj tus kwv Pov no kuj tau xav txog, ntshai ib tsam nws tus poj niam ho muaj dua hluas nraug, los yog tias mus tham tau hluas nraug qhov twg lawm. Nws pib xoom xaim li no ces nws pib xauj nws tus poj niam lauj. Nws kuj ua tau thov so ntawm nws qhov chaw ua hauj lwm tau li ob hnub, tab mas nws tsis qhia rau nws tus poj niam paub. Hnub ntawd tus kwv Pov no tau hais rau nws tus poj niam hais tias hnub no nws mus hauj lwm nws yuav los lig, ces kom nws tus poj niam tsis txhob ua mov tos nws. Tab mas tus kwv Pov no pib caij tsheb dhau hlo ntawm tus poj niam lub qhov muag lawm ces nws rov qab muab nws lub tsheb zais kiag tso ntawm nws tus phooj ywg lub chaw nyob, ho nws tau nplawm taw rov qab los tom lawv lub chaw pw, yuav los xauj nws tus poj niam seb tus poj niam yuav mus hauj lwm txog qhov twg, los tias nrog leej twg mus tej. Tib me pliag xwb ces twb muaj ib tug tub hluas caij lub tsheb tuaj tos nws tus poj niam nrog tus tub hluas ntawd mus lawm. Tus kwv Pov no tau thau kiag nws lub xov tooj hu kiag nws tus phooj ywg caij kiag nws lub tsheb rov qab los caum ob tug ntawd qab. Kuj muaj txoj moo kawg tus kwv Pov no thiab nws tus phooj ywg tau caum tsuag nws tus poj niam thiab nws tus poj niam tus hluas nraug qab ces lawv yeej mus ua qab xwb, lawv tsis kom nws tus poj niam paub thiab nws tus poj niam tus hluas nraug paub. Caum lawv qab tau ib ntus ces nws tus poj niam thiab tus hluas nraug ntawd tau mus ntawm ib lub tsev so lauj. Tab mas tus kwv Pov no nws yeej tsis ua siab kub, nws yeej tsis caum mus ntaus los yog tias yuav ua li cas rau nws tus poj niam thiab nws tus poj niam tus hluas nraug li. Nws tsuas thau hlo nws lub xov tooj hu kiag dab laug tuaj ntag lauj. Tib me pliag xwb ces dab laug twb caij tsheb tuaj txog ntawd lawm. Dab laug kuj hais tias, muaj dab tsi koj yuav hu kuv ceev luaj na, yawm yij Pov? Tus kwv Pov no tau hais tias, dab laug zoo thiab nws tus hluas nraug tau mus pw rau tim lub tsev ntawd lawm, saib koj yuav hais li cas rau kuv lauj? Dab laug hnov hlo li ntawd xwb ces dab laug tsis paub hais dab tsi lauj. Xav ib me pliag hais tias, yij Pov, yog tias muaj li koj hais tiag ces koj cia kuv mam hais kuv tus muam xwb, tsis txhob ntaus tsis txhob ncaws, vim ntaus thiab ncaws los twb pab tsis tau ib yam dab tsi li thiab. Txhob ntaus txhob ncaws, cia peb tseem tsis dab peb mam hais xwb, peb hais tsis tau ces cia mam coj mus niam thiab txiv hais. Tus kwv Pov no tau teb tias, dab laug, yog tias kuv ntaus ces kuv ntaus thaum tab lawm, tab mas kuv xav tias ntaus twb pab tsis tau dab tsi kuv thiaj tsis ntaus, kuv thiaj hu koj tuaj kom koj tau pom, koj tau nrog kuv paub tej teeb meem no nws twb muaj txog li no lawm ces kuv yuav tsum hu koj tuaj, koj nrog kuv pom, koj nrog kuv paub tej no. Tom qab no nej thiaj tsis tu siab rau kuv lauj. Tib me pliag ces tus muam zoo no thiab tus muam zoo no tus hluas nraug tais los ces dab laug thiab nws tus txiv thiab nws tus txiv tus phooj ywg tau tav hlo lawv tsis pub lawv mus. Sib hais sib hais ces tus dab laug kuj tau coj tus muam zoo no los tsev, rau niam thiab txiv, rau kwv rau tij pab hais, tab mas li hais tus kwv Pov no nws tsis zoo siab lawm ces nws tus poj niam thiab nws tau sib nrauj, nws tus poj niam tau tsim tag nrho cov nqe noj haus los yog tias cov nyiaj thaum tus kwv Pov no tau tuaj hais nws mus ua poj niam yuav tau them tib si rau tus kwv Pov no yog. Ces ua li hais tus kwv Pov no zaj dab neeg kuv tseem muab tham tóm tắt li no xwb, ho tus kwv Pov no sau tuaj kuv ces nws kuj muaj ntau ntau thiab. Li hais tus kwv Pov no koj zaj dab neeg koj xa tuaj kuv ces kuj ua tsaug ntau ntau rau koj thiab, tab mas muaj qee yam koj tham rau kuv ces kuv tsis zoo muab tham rau peb sawv daws tau noog yog. Ces kuj vam thiab cia siab tias koj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab, txawm koj tham tob tob rau kuv los kuv tsis muab tham rau peb sawv daws noog na kwv Pov. Ces kuj thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab, vim rau qhov tias cov koj tham no ces tsis zoo muab tham rau peb sawv daws tau noog lawm thiab na yog. Ces kuj ua tsaug ntau koj yog ib tug kwv koj tseem xa koj lub neej tuaj kuv tham ua ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau noog, ces muab koj zaj dab neeg tham los xaus li no xwb kwv Pov na. Ces nej los follow rau kuv yog, ces kuv tawm cov dab neeg tshiab ces nej thiaj yog thawj tus tau noog tau paub na.